30 listopada, pierwsza wojna fińska. Rosjanie weszli do Finlandii i myśleli, że bardzo łatwo ich pokonają. Długo można by było opowiadać, że nie mieli ciekawe rozwiązania, dzięki czemu byli w stanie w jakiś sposób walczyć. Generał, który dowodził wtedy tymi wojskami, powiedział Stalinowi, że będzie szło bardzo dobrze, że do świąt, mamy 30 listopada, jeszcze wzniosą toast za wygraną z Finlandią. Finowie, jedną z rzeczy, którą walczyli, to opracowaną przez siebie mieszanką benzyny i różnych płynów, którą rzucano na czołgi. Odkryli, że można je rzucać w klapy czołgów, które bardzo się nagrzewały, klapy od silników, co powodowało momentalnie zapłon i unieszkodliwienie całego tego silnika. Z racji, że Finowie śmiali się z tego, że Rosjanie chcieli wypić tak szybko koktajl za zwycięstwo nad Finlandią, tą właśnie broń, którą stosowali przeciwko czołgom, nazwali imieniem tego generała. Generał nazywał się Mołotow. To był koktajl Mołotowa. O, mogę wam coś ciekawego powiedzieć o tym. Wiecie dlaczego pisze się 8-9 maja? Czemu? Dlatego, że oficjalnie alianci przyjęli kapitulację Niemiec 8 maja. Odbyło się to oficjalnie, generał, który był w Berlinie, podpisał papiery i tak dalej. Wszystko było w porządku, gdyby nie to, że na tą konferencję nie dotarli Ruski. Oni dotarli z opóźnieniem, oni przyjechali spokojnie, nie wiem czy to było po północy, czy już było nad ranem. Mają czas. I oni stwierdzili, że generalnie ich przy tym nie było. Zróbmy całą imprezę jeszcze raz. Także 9 odbyła się kapitulacja dla Ruskich i oficjalnie w Polsce się przyjmuje, przez to, że byliśmy pod komunistycznym zaborem, bo Rosja przyjmowała, że wojna się skończyła w Europie 9 maja. Chociaż oficjalnie na przykład Stany uznają 8 maja. I nawet napisali 8-9. Chodzimy do bunkru. Konstrukcja bardzo podobna jak w Wilczym Szańcu, wszystko w podobnym okresie powstawało. No nawet ty zobacz, ten korytarz w prawo, korytarz w lewo, nie? Pojedziemy po kolei, zobaczymy co to jest. Zarobiście, bo on jest po prostu nieruszony. Tak, one nie były wysadzane. Czyli sobie przewyższenie można zobaczyć jak to rzeczywiście wyglądało. No podejrzewam, że skończy się wyjściem. Mniej więcej można poczuć jak wyglądało funkcjonowanie i życie w takim bunkrze. Niesamowite jest to, że to jest teraz ziąb, kurde ile? 12-15 stopni? Tak, a w Wilczym Szańcu pan nam powiedział, że One one w ogóle nie nie- były ogrzewane. Nawet w zimę oczywiście, nie? Tak, wentylacja była mechaniczna. Oni mieli dobre systemy. To jest ciekawa mechanika pewna. Widać dlatego na korytarzu. To jest ostatnie pomieszczenie. Tak, niesamowity ziom. Duże różne mechaniki, które widać są właśnie do regulacji powietrza. Cały taki wzmocniony. Już teraz trochę zagram czasu. Tak jak w tego typu konstrukcjach prawdopodobnie dookoła nas jest około 8 metrów, przynajmniej betonu z każdej strony. Wszędzie podobna konstrukcja. Tak mówił nam przewodnik w Wilczym Szańcu, że w tym bunkrze, który wygląda naprawdę na olbrzymi z zewnątrz, to w środku jest do 200 m2 powierzchni. Pozostałości jeszcze przewodów elektrycznych. Mogą być nawet też oryginalne, to są w tunelach. Więc to jest ogromna konstrukcja, która ma gdzieś setki ton, kurde nie wiem ile w ogóle tego betonu, żeby chronić tylko i wyłącznie tych ludzi przed atakami bombowymi. To jest jeden z mechanizmów obronnych, dwoje drzwi, które są pod kątem 90 stopni. Jakiś element bunkru, czyli wejście bezpośrednie musi być odsłonięte. Dzięki temu, że mamy dwoje drzwi, które są założone pod kątem 90 stopni,
żaden wybuch bezpośredni nie jest w stanie wedrzeć się do środka. To po prostu ochroni. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o cały bunkier, to jest chyba jeden z mniejszych. Jak wszędzie, wejście na górę. Bunkier jest bunkrem, dlatego że nie jest to wyłącznie schron chroniący osoby przebywające w środku, ale również na dachach zawsze znajdowały się jakieś punkty obronne, czy to karabiny, czy to reflektory przeciwlotnicze, co stanowiło w tym momencie, że ten bunkier staje się schronem, bo pozwala się już samodzielnie bronić. Czołem z góry. Wolę nie patrzeć w dół. I wchodzimy w tym momencie na jeden z bunkrów. Tak jak przewodnik mówił, wszystkie góry bunkrów były wykańczane takim niskim murkiem. Docelowo była tutaj wsypywana ziemia, była sadzona normalnie roślinność, która pełniła funkcję maskującą przede wszystkim dla samolotów. Tak były realizowane bunkry, a tak były realizowane m.in. fabryki i inne miejsca, obiekty, które należało ukryć. I to nie tylko trawa jakaś tam, tylko normalnie drzewa rosły. Normalnie nawet potrafiły rosnąć drzewa, co też było widać właśnie w Wilczym Szańcu. Efekt był taki, że Wilczy Szaniec nigdy nie został w trakcie działań odkryty. Więc żeby było na skróty, wchodzimy do bunkra. Niestety jest za wąska ścieżka. Dzień dobry z drugiej strony. Felu śpi. Muzyczka daje. No oni poszli do bunkru. Cisza i spokój. Przynajmniej dla Felka. Bunker. Czyli? To jest to jest ochronny do stacji transformatorowej, tak? Nie. To jest typowy bunkier ochronny. Na stacji transformatorowej zaraz pójdziemy. To jest taki pierwszy pomysł na wejście. Zupełnie innej wielkości pomieszczenia. Większe, nie? Tak. Aż tak, kurde. Tamten bunkier, w którym byliśmy, mógł pełnić funkcję magazynową, które wyglądały, jak były pozostałości po półkach. No, wszędzie jeszcze pozostałości instalacji jakieś wentylacyjne, wszystko wygląda na te same lata razem z sufitem. Szukam miejsc na przewody elektryczne, ale tego nie widać, jest główna wentylacja. Uwaga na próg i uwaga na głowę. No to takie samo pomieszczenie. Bardzo często te bunkry są symetryczne. Tak, jest tutaj instalacja elektryczna. Przewód żylenia oryginalny. Z takiego materiału nie robi przewodu. I to jest w zasadzie tyle. Tu strzelanie do wejścia, nie?
od tej strony może, co? To się fajnie widać. Transformatorem stacyjnym. Były ulokowane trafa, które zasilały kompleks energię elektryczną. 320 kW każdy. Tam powietrze. Gdzie były ulokowane trafy. Niestety dzisiaj to tylko zbiorowisko śmieci. Bardzo fajnie rozwiązane, wydaje mi się, że to jest wprowadzenie ciepła z trafa. No to smuteczkiem wali. Dlatego, że są płytki takie żelazne, ale one są pod kątem, czyli teoretycznie na wprost one są zasłonięte, ale mimo wszystko nadal jest otwór, który daje wentylację. Niestety teraz to tylko gdzieś nie przepraszam. To samo również pozostałości przewodów elektrycznych, właśnie tego szukałem. Dosyć mały przekrój jak na prąd, który wydawało, ale cóż. Może to tylko sterowanie jakieś do tego trafa. Możliwe. Grube przewody mogły to już pójść. Przewodnik nam właśnie mówił, że jak był demontaż Wilczego Szańca, to wszystkie rzeczy, które się nadawały, przewody, stal, ale również cegły i tak dalej, wszystko szło. No bo po co ktoś kiedyś miałby to chcieć wydać? W Polsce mamy pierwszy wielki szlak rowerowy. Nazywa się Green Velo. I na szlaku rowerowym są takie przystanki. Teraz sobie troszkę tym pojedziemy. Fajne przystanki, dzisiaj się nie zatrzymujemy, bo jedzenia nie mamy. Ale raz nawet na takim spaliśmy. Opuszczamy powoli port w Węgorzewie. Został nas ulewny deszcz. Szykujemy się na najgorsze i zaraz ruszamy w drogę. Pierwszy raz w takim deszczu. Zobaczymy. Uwaga, dzisiejszy odcinek o tym, jaka jest dobra pogoda na rower. Zapytajmy tych z tyłu. Hej, hej! Jaka jest dobra pogoda na rower? Tak jest, pogoda na rower jest zawsze! O, słyszycie? Dobra odpowiedź. No to w drogę. Magusia pada?